بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iman ola bái boin, dilor mazé ocánti asé, perecani asé, biyaram asé, gaar mazé zaheri biyaram, batini biyaram. Ín beggúnoré loi zaibólla buliyaré Allah tabaraka wa taala añáráre Kuran Córif diyé dé no né? Aijjó kiyólla añára cekwa cekayet beca beci gorí, añáttu endilla óiye, ondilla óiye, dilor mazé ocánti, monor mazé ocánti, gabur óiye, biyaram óiye, hoto dilla ocánti ókkol añára arzonore pec gorí. Ya nas, ya muminun, ó mumin bái boin ókkol, Allah tabaraka wa taala ye nizor nobir uore Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore Kuran nazil goijjé. E Kuran Córif mazé Allah tabaraka wa taala ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore hoódde nizor tuáñr ummotore boyan goró. E Kuran Córif ibá mumin bandalla buliyaré hedayotor rasta ar hár kisimor biyaramor ocántir dabai. Allah ye hoódde, "قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء." Ya Muhammad, tuáñr ummotore hoi do. E Kuran Córif ibá óilde hedayotor rasta. Honikka gumrar mazé asó dé óile, ocántir mazé asó dé óile, golotor mazé asó dé óile, e Kuran Córif óilde ibá hedayotor rasta. Biyaram óiye dé óile, ocánti óiye dé óile, dilor tongi, gaar mazé biyaram, zeto kisim mazé, beggúnor cifa, ó mumin banda ókkol, hás gorí mumin olla buliyaré, oinno kiyólla no. Yar bade aró uggwá ayat mazé Allah tabaraka wa taala boyan goijjé surat Isra mazé, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، ورحمة." Kalla? "للمؤمنين." Ó mumin bái boin ókkol, añáráttu eto boro cántir saman Kuran Córif ibá. E Kuran Córif ibáre eddikká rakíyaré añára ehón zuban loi fori táikki, waz loi fori táikki, añára duniya loi fori táikki, duniyar boiddo loi fori táikki, goniya loi fori táikki, uitaré hoór, itaré hoór, uitaré biya dir, itaré biya dir. Ó bái, en boiyaré 1 gónta, 2 gónta Kuran Córif foriyé na, 10 minit, adá gónta Kuran Córif foriyé na, Kuran Córifor maáni buzíbolla cesta goríye na, Kuran Córif loi amol goríbolla kucíc goríye na. Bout manúic ókkole hoibó, "Añára to fori saiyí, faida no fai." Ó bái, imanor mazé komzuri aiyé dé óile, yakin no aiyé dé óile, Kuran Córifor sáñte iman mozbut no táke dé óile, añí tojoroba goríbolla foijjí dé óile, añí faida no faiyum. Añí faida no faiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hodún sahaba, ítarar ekkán kissá onora fúinno dé óibo, baáz soforor mazé hodún sahaba ekkán zagar mazé giyé, ekkán zagar mazé, yáni Arobi ókkolor zagar mazé, ítarare hoiyé dé, "Añáráre dó hána do na," en hoiyé. Lekin ítara hána no de. Hána no de, yíanore inkar gorí félaiye. Te ítarar zibá koumor bútore bicí boro asé, íbare bóle háfe hoóijje. Háfe hoóijje, mazé hoóijje. Yar baade tará bout dhilla asbab ókkol gorí saiyé, bout dhilla elaj ókkol gorí saiyé, honó faida no de. Yar baade hoódde hodúne, hoódde eçé hodún manúic accíl diya, ei manúic cínore añára aní saiyé na, ítarattú fusár gorí saiyé, mumkin ítarattú honókkan cis tákibo. Te ítarare dhaikké, ítarare dhaki baade hoódde, añárar zibá boro asé, íbare hoódde endilla háfe hoóijje, íbare de asé, ki uggwá hoóijje, tui añára gom gorí no fari, honó tuáñrattú endilla kissú cis zano de asé né, hoiyér ar, héçe bútottu uggwá sahabi hoódde, "والله إني لأرقي," hoódde añí hoódde Kuran Córif loi zari zani. Lekin añí ítarare hoódde zaitto no sair, kiyólla ítara añáráre hoódde duwa hána no de. Añára ítarar hañsé meheman óibolla, meheman ói kissú diba, maigge no de añára. Héen zettót hoiyé, yar baade hoódde añára hámaha ítarattú kissú inolla dam loiyum, ítarattú añára kissú kimot loiyum, inor mukabil loiyum. Héen hoi baade tará bóle ettefak goijjé. Hoódde zodi manúic íba gom ódde óile, tuáñrare uggwá guñça sóolor dhai uggwá diba dhaiyum, sóolor sañ uggwá diba dhaiyum. Te zeré ki goijjé, ítara sahabaye keram ókkol, ítara Suratul Fatiha foijjé. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Zettót mazé íba foijjé manúic íba ze ocántir mazé, biyaramor mazé accíl, furafurir mazé accíl, dukkór mazé, zalanir mazé accíl, ín beggún saf gorí gom ói giyé, alhamdulillah. Te yar baade sahabaye keram ókkole hoódde, há, hoódde añára sóol inore barak gorí. Toi ar hodúne hoódde no, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé zai. Allar nobire yián boyan gorí, فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له ذلك. Allar nobire yián zikir goijjé. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: وما يدريك أنها رقية؟ ثم قال: قد أصبتم، اقتسموا واضربوا لي معكم سهما. Hádis ibá ya ikhwani, Bukharir maze asé, Muslimor maze asé. Umuman, e Suratul Fatiha, ibár maze hodún faida asé, ibár maze hodún de asé, cifa asé. Ibnul Qayyim rahmatullah alaihi hoódde, hoódde añí Mokka Corifor maze accílam, hoódde lamba muddot accílam, hoto kisímor biyaram hoódde añáttu hoódde óiye. Te héçe honó dabai nai, daktor nai, kissú nai. فكنت أعالج نفسي بالفاتحة فأرى لها تأثيرا عجيبا، فكنت أصف ذلك لمن يشتكي ألما، وكان كثير منهم يبرأ سريعا. Wallahu a'lam ya ikhwani wa ahbabi al-kiram. Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córif mazé cifa raikké, Kuran Córif mazé hedayet raikké, e Kuran Córif mazé edún faida asé. Toóu kiyólla añára e Kuran Córifore dhikká eri, Kuran Córifore foitto no sai, Kuran Córifore buzíbolla no sai, Kuran Córifore nocor cát goitto no sai, añára Kuran Córifottú ehón fissá giyé zargói, la hawla wala quwwata illa billah. Ó báiyain, ekela októr mazé, honó ki táile októr mazé Kuran Córif loi onora ki goríba? Kuran Córifore sodík banaiba, dustó banaiba. E Kuran Córife tuáñre cánti dibo, Kuran Córife tuáñre hedayetor rasta dahái dibo. E Kuran Córifor mazé cifa asé, e Kuran Córifor mazé rahámot asé. Zedún háir Allah tabaraka wa taala e Kuranor mazé raikké. Allah ye añára onora beggúnore e Kuran fori fori, amol gorí gorí háir dibolla toufik douk. Kuranor sáte muhábbotore zomaibolla toufik douk. Kuranor mazé iman beci bolla, Kuran loi amol goríbolla Allah tabaraka wa taala ye toufik douk. Kuran Córifore forafori beci goríbolla, Kuran Córif foroiya beiman óibolla, Kuran Córif fore zaga toiyar goríbolla Allah ye añára onora beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.